Guys, welcome back to my channel di Jangan. Lara. Jadi ketemu lagi di Jangan. Lara. Jadi di video kali ini kita akan buat Antonim squishy bag. So ya, kita collab bareng sama Dumadi ya. Daripada kelamaan, let's just get started. Untuk pertanyaan pertama adalah license vs license are common. Untuk license aku pilih bumbu dekol baby macaron. Nah, ini nggak fokus, pokoknya aku pakai kamera depan, gini aja ya. Ini by Momo Kapi. Untuk Clara milih Apa itu dulu? ini namanya apa ya? Aku lupa gitu namanya. Karena ada tagnya. Tapi aku taruh di kamar belakang. Ini by Populer. Ada license by Populer. Untuk common bilang. Untuk kaman, Aku pilih es krim. Itu loh Rara, kamu gak mau majuin. Loh, kameranya di situ. Untuk aku milih ini emoticon dan ini sebenarnya ada ini tuh sebenarnya guys, ini tuh gambarnya apa tuh namanya, gambarnya tuh unicorn, tapi unicornnya udah hilang. Jadi next, pertanyaan kedua itu adalah hard or soft. Untuk hard aku pilih ini sih. Untuk hard aku pilih emoticon burger, soalnya itu keras banget gitu, tapi dia super slow. Ini agak slow sih. Sorry guys ya, adekku tuh lama nggak ngevlog, jadi ya begitulah ceritanya. Next, untuk soft, untuk hard dulu, ini adekku ini super hard gitu. Cepat squeeze, cepat, waktunya tinggal. So ya, next untuk soft aku pilih ini dia. Ada license-nya by Apa itu? Squishy San. Untuk aku pilih Punimaru ice cream. Super duper soft. Next, untuk mahal aku pilih Ini. untuk mahal dan murah. Untuk mahal dulu. Untuk mahal aku pilih ini. Sorry, ini cuman ada 10 pertanyaan. Ini tuh aku beli harganya 250.000. Aku pilih ini aja. Ini sebenarnya tuh harganya 250 sama kayak squishy yang tadi. Next, Aku pilih Punimaru ice cream. Next, untuk pertanyaan keempat, smell no and or no smell. Untuk yang smell aku pilih
Ini dia. Ini dia sih guys. Medium pandaban. Aku milih SpongeBob. Ban. Untuk yang no smell kita pilih. Untuk no smell aku pilih ini dia. See guys, ini bagus banget. See guys. Tadi ada adik aku. Untuk dia pilih alpaka squishy. Next, pertanyaan kelima, openable or sealed? Sealed. Untuk openable, aku pilih ini. Openable. Kalau kamu openable, pilih. Untuk sealed, aku milih. Ini kita berdua ya guys. Ini aku. Ini dance menurut aku. Kamu di bawah. next adalah besar or kecil. Sorry guys, squishy aku yang ada di Singosari nggak lengkap, jadi squishy aku semua aja di Malang. Untuk yang besar aku pilih unicorn cupcake. Ini yang kecil ya mbak ya. Yang besar. Itu bagus banget gitu ya. Anis. Ini besar banget. Next untuk adikku. Soalnya aku belum terlalu ngerti squishy guys. Jadi openable apa, itu apa, repro, non repro, ori. Kalau ori sama replika aku nggak tahu. Oke, next pertanyaan adalah untuk kecil. Untuk kecil aku pilih ini emoticon kan. Ini kan yang gambarnya unicorn yang aku bilang. Next, Aku pilih yang gambarnya unicorn juga. tapi ini yang kuning. Next, pertanyaan nomor 7, repro or non repro. Squishy aku yang repro or non repro itu ada di Malang, jadi aku nggak punya. Sorry banget ya. Langsung aja kita ke nomor 8, ori or replika. Untuk ori aku pilih ini. Untuk ori aku ini. Aku pilih ini. BTW aku blue jasmine. Untuk yang replika aku pilih ini es krim karena itu tadi ini. Sekarang ini es krim. Untuk adik aku pilih Apa ini namanya? Saya tahu. dan gitu lah kalau Tak boleh gitu loh, tak boleh gitu bro. saya Next, pertanyaan ke-9 adalah hitam dan putih or colorful.
untuk hitam putih. Sorry guys ya, itu adik sama sepupu aku nakal banget. Untuk itu aku pilih ini. Hitam putih, kan hitam putih. Ma. Aduh. Ayo. Itu adikku. Guys, punya adikku itu ini sih guys, cheating karena hitam putih ini aja. Next untuk colorful. Untuk colorful aku pilih rainbow cupcake. Rainbow cupcake. Ini ada strawberry. Untuk adikku pilih ini. Es krim. Iya guys. Sorry cheating, tapi itu kan warna-warni. Next untuk rare or belum rare. Sorry guys ya, emang adik aku itu emang masih kecil. Untuk rare aku pilih ice cream cone karena ini tuh udah rare gitu, udah rare banget. Ini aku pembeli terakhir yang beruntung. I boomed it. Ini aku pembeli terakhir guys. Next untuk yang baru keluar. Untuk yang baru keluar aku pilih ini. Emang sih ini belum kan milk bottle itu udah rare tapi aku dulu punya tapi aku rusak. Ini pertanyaan terakhir. Aku milih kan. Ini baru keluar banget ya. So sekian video dari kami. Maaf ya kalau ada kami ganggu. Jangan lupa like, comment, share, subscribe video aku ya. Oke, thank you banget ya udah nonton video kami. Thank you ya, bye bye.